Mazima Rwankunyonyo nkakugambira nti orekege kukora ebintu ebitari byo kuhika aha rufu okashumurura vakedo okatandika kuguza. Nyowe nkabagira nti nyowe nibanyeta Rutayomba rutazagira abazaani bakanyakura ngu ngambire omu mbura karejo na rubabanja rutahwama nimba ndi Rwankunyonyo omu kuzaana rubatuka nkevuga nibantoorana nambwenu naataahamu naataahamu. Nakubuuza ngu ekyatuma waaguza vakedo aha rufu niki? Hati tokureeba nooronda akasente? Mbwenu hati iwe waanonda ngu tuguze ki? Kandi kahwire noogira ngu ofeire ngu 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 n'omwana wa munyaanyoko mbwenu ebyo nibiiha? Ku ofeerwa nooba waatunga ka chance k'okugira ngu mbwenu obu naafeerwa ntafeererwa kimwe, naanye nimba nyine kurondayo ka kakede omwana nkaija nako reero nkareeba abantu nibampagira nainga tibakumpagira. Nandi kubagambira nti oine n'eshenda omu nshaho. Reka waareebire shi Eshenda yonka? Reka nkwereke. Reka nkwereke. Ah, ake noogimanya egyo nibagyeta Baasi, rugaaniira. za hanu, hikira hanu. Nibagyeta rugaaniira. Nyenzire ngu otandike ebyeshongoro ebi ba Otyo. nibeshongorera eizooba. Harufu. Mm, niiwe oraagume noonteerera. Hatebyatane, teera akakyenkye, teera akakyenkye. Hatebyatane. Mwana. Bashamba. Reka orebe. Reeba kankukwasire ka Nkwatira Microsoft. nkwereke. Eh, aha. Atebyatanisibwamu omubiri gwawumu ogwawe byona nibiteje. Tinye nfiire twara kuri orutwe. Kwata ka ngu bisasa wafa mbwenu hati izooba obu- ry'okufuka Mm. niinyenda ngu ndarike abantu boona Ehe. mbataho. Mhm. Naamara mbagambire nti Otyo. ninza kushara keeki nyowe n'omukazi wangye Otyo. tuheereze abantu naamara wi nkabe. Kwonka hati mbwenu bisaasha otaine bushuru bw'enyima Kandi y'amatu niinyenda ngu waaba noobaasa otagambire aha rufu rwangye nkutanze. Kandi hati naaza kugamba tuhurire oreebe twara kuriya obusiri bw'enyima y'amatu. Nyowe naaba niinyenda ngu n'abantu boona ku baraabe bari aho twiza aho tubakiire, tubashemerererwe, tugire ngu nimutabaarukye emihanda, mutabaarukye, tweshongore akeshongoro kaitu kari akaira aka Banza kare. ogambe gye aha Eh. rufu rwangye nooza kugamba ota? Nza Iwe nka mukuru wangye mbwenu. Eh, orufu rwawe nza kugira nti Oriyo mbwenu mwena noyegyeza mbwenu. abatuhuriire abiiza kutuziikiraho twine obusaasi bw'amaani ahabw'okureeba ngu Ruhanga yanyamba bisansa Ruhanga yamunyihaho yagyenda yansigira omukazi we. Nyowe ninsigwa omukazi wangye nyowe. Eh, nti noowe ori mukuru wangye nti mbwenu nanye ku naahiirwa bisansa yaafa yansigira eka ahabw'okugira ngu mbaire ntakashwire. Nanye kanyegyezemu. Nyowe nimba Otyo. nindira oshusha ngu niinye nfukeereirwe. Ehe, rira turi. Mbwenu nyine okushaasha kuhango munonga Otyo. ahabwa nkunyonyobeire ngasiire kihango na munonga kumpeereza etaabe n'esigara. Etaabe n'esigara yego. Noomanya Etaabe iwe n'esigara okunda wabi kureeba. reka kugamba. Mbwenu ya obu yaafuka. Etaabe n'enyungu reka kugamba etaabe n'esigara ngambe wabiteeranisa hariho esigara n'enyungu reka kubiteeranisa. Reka mpe speech aha rufu rwawe. Etaabe n'enyungu. Mbwenu omukazi obu yantsigira. Otyo. Niinyenda ngu oyeteguure. Otyo. Ekituuru kya Rwankunyonyo tukisimentinge. Tokubaasa. Obundi atarara yaagaruka aha Tikubaasa, katuteeranise omu tokabaasa, bushwere. tinkabaasa kuza mu nkogote. Never know. It is nyowe nkataho ekyo Mbwenu. wintu tinkaza mu nkogoto bisanze. Ati, Eh, eki ndikwenda tinkubaasa. ngu okore, Eh. kaba Nyowe- akakoryo. Otyo. Nyenzire ngu naanye ku ndaafa. Obagambire batataho simenti na bagireeta Eh. obarabe enyima otemu kashenda kugira Eh. ngu basimentinga Eh. eyatike juba. Ego. Nyowe nimba niinyenda kuzooka juba. Manya hati itwe baatatenkuriitwe bakaba batabaziika mu bi- omuri ebyo ebyoma ebitooya eby'ebyoma. Bakaba bagira ngu omuziike omu itaka omu itaka ija omu iju kugira ngu nyentsya waagira enjara otimbeho emondi ogirye. Kwonka hati iwe nooteekaho ebi- Barakureta Eh. ori emondi y'aha kituuro. Eh, ziri abareeta. Tokumumanya? Ziri abareeta. Noomanya ngu n'obu ori mukuru wangye amagyezi ni makye tigakagurusa Bwana, n'ekiharara. obwengye obu nyine buri omu buri nk'obw'ekyozi. Ekyozi kiine ebi ekyozi kiine entetere nyingi. Egi ekooti nyowe ka Ku naakukira orifa baziike, rwankunyonyo. orifa baziike nyowe. Egi n'ente. Ninkunda ente, ente ningiiha ahansi. Mpaka aha ihembe ngigamba nti. Ogwo ogwitsire ente gwakubona nookira. Hayaya ninkunda ente mwana ninzigamba ngira nti Bihogo, Gaazo, Kisa, Kyozi, Mbazi, Ninduka Mbindi, n'enyima Mpara, bakureebe. Mwera, Nende, Ngoobe, Tayo Ntanani, n'akabina Nkara, bakureebe. Nkyerengye, Ruhuuzumu, Mpuura, Siina, Mbaraasi, Bitarira, Bugondo, Byeyera, Ibamba, Ihinda, Kafurano, Kanyamuhembe, Kanyonza, Karara, ezo zoona n'ente. Yee, Yego, yego. nkiitwaranira ngu ente zaitu itanyagwa. Ngira nti Kozi Buhogo Rwazu Kisa Kyozi Mbazi Mbindi Mpara Mwera Nende Ngoobe Ntana Ninkara Nkyerengye Ruhuzi Mumpuura Iwe Mwana Yabuze Mishaaki twija turya Nakwakura aha rufu oriyo Eh, haza obwo ezi naaningamba ezo zoona nekuhingira n'eza mishaaki. toine n'amagyezi Mm. Eh. nakugira ngu turye aha rufu. Eh, twa turi aha rufu twarizire reka turire tureebe hati waafa ninga Nookirira kandi waayevugire ngu bakyakwatamu Reka- ki? reka turire. Hunama, hunama, hunama nyowe nkiriho ndikukuhuumuriza. Eh, wampuumuriza. Eh, ati- Nobwo oraabe waaba. Rindaho, rindaho, naakufunira akarimo. Kuriya okuza Rukungiri nibenda ab'okurira aha rufu. Hurira wagamba za Rukungiri kandi shi itwe Kandi ba- akakoryo ni kamwe, Eh. bayenda kukunyaga osheke, noreeba bakufunda ezindi. Ah, nyowe wokunyaga emiririre yangye ni mibi. Nyowe wa- emiririre yangye ni mibi. Nyowe wanyaga okunkurira narira noho. Ekindi, nshendekyeza nze kusheesha. Nyowe Nimpurira akamunguruze yampika ahansi. Raba. Ahabw'okugira ngu wakora Rabaho niiwe nshendekyereza bwayizire. Tugyende tuze ku-